tes tambaknya. Oke, kita tes lagi. Trek keras, trek. Trek pertama. Oke. Luar biasa. Trek pertama beradar. Tambak mantap ya. Oke, jos. Luar biasa. Angkut. Amat ternyata brother, kita kakap. Oke. Ini dia tambak bedah. Oke, kita tes aja. Mudah-mudahan banyak kakapnya di sini. Atau banyak ikan predator lainnya. Kita tes.
terus jos jos. Cel lagi guys, cel. Tadi mau cel, kita serang lagi. Mudah-mudahan kalinya mau cel dan mau makan lagi. Aduh, sorry Ming. Cel bos, cel macel. Baru dimakan kepalanya.